welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bacain Q&A dari kalian. Jadi seperti biasa ada suara pengajian karena aku bikin videonya pas sebelum maghrib. So guys, jadi kalau kalian mau melihat video open Q&A, nanti bakalan aku taruh di bawah di sini ya, samping sini. Jadi udah ada beberapa orang yang nanya ke aku. Jadi belum ada banyak ya guys yang nanya, karena pas aku upload videonya itu masih 40 subscribers. Jadi masih ada sebagian yang belum nanya ke aku, tapi nggak apa-apa. Jadi yang udah ngasih Q&A ke aku, terima kasih banyak ya. Dan maaf guys, dari kemarin aku belum upload video karena paketan aku sekarat. Ya, dan aku juga lagi baca-baca untuk besok persiapan tryout bahasa Indonesia. Jadi aku bacain di buku smart ini. Jadi nanti habis bikin video aku bakalan baca buku ya. So, jadi di sini udah ada Q&A-nya. Untuk kalian yang mau lihat Q&A, nanti bakalan setiap pertanyaan dari channel siapa saja aku bakalan taruh di bawah sini ya. Jadi nanti kalian bisa lihat. Oh ya guys, nanti di 60 subscribers nanti bakalan aku bikin open Q&A part 2 ya. Jadi kalian bisa nanya-nanya lagi deh. So guys, langsung aja. Tapi sebelum mulai jangan lupa untuk klik tombol like, komen di bawah, share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya, dan subscribe di bawah sini karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa untuk klik tombol notifikasinya ya di bawah sini, deket channel aku dan deket tulisan subscribe. So langsung aja, let's get started. Untuk pertanyaan pertama dari Unicorn Channel 28, nanti aku taruh di bawah sini. Pertanyaannya adalah, kalau beli squishy pakai uang siapa? Aku sih kalau beli squishy pakai uang orang tua aku, karena waktu itu aku belum punya uang. Hehehe. Oh ya, by the way, juga ada sebagian yang dari giveaway ya. Jadi sebagian lagi aku beli. Next, pertanyaan kedua, kakak punya squishy berapa? Kalau nggak salah aku punya squishy baru 14 squishy. Ya, kayaknya. Next, pertanyaan ketiga, punya slime berapa? Aku nggak punya slime. Next, pertanyaan dari channel Siva Dice, nanti bakal terus sini. Umur berapa? Aku umur 12 tahun. Next, pertanyaan kedua, kelas berapa? Aku kelas 6. Next, pertanyaan ketiga, punya squishy berapa? Jadi aku udah dijelasin, maaf kalau ada suara. Aku udah dijelasin di pertanyaan pertama dari Unicorn Channel ya, 28. Jadi aku bakal ngulang lagi untuk kalian. Aku punya squishy ada 14. Next, pertanyaan keempat dari Sifadai, rekam pakai apa? Di sini sih aku agak mikir, rekam pakai apa? Aku sih nggak tahu maksudnya apa, cuman insya Allah aku bisa jawab. Aku rekam pakai alat tripod dan rekam pakai HP. Next, pertanyaan kelima dari Siva Dice, pakai tripod? Iya. Next, pertanyaan dari Fitri Octavia, nanti aku akan terus ini. By the way, Fitri Octavia ini teman sekelas aku ya, jadi aku minta dia untuk kasih Q&A atau pertanyaan ke aku. Pertanyaannya adalah, beliin Silver Queen 2 kalau boleh. Maksud dari pertanyaan Fitri Octavia ini, waktu itu kan dia kayak memasang fotonya itu gambar Silver Queen, dan yang ngelihat ke 1, ke 2, ke 4, ke 5 kalau nggak salah harus beliin Silver Queen ke dia.
Dan aku udah beliin silver queen ya, 1. Jadi mungkin kalau disuruh dia beliin 2 silver queen, mungkin aku nabung dulu ya. Next, pertanyaan dari Agustina. Nanti aku balik terus sini. Caranya gimana? Di sini aku agak mikir lagi caranya gimana, maksudnya itu aku juga nggak begitu ngerti. Dan waktu itu aku tanya ke Tina ini juga teman sekelas aku ya guys. Mungkin aku insya Allah bisa jelasin juga caranya gimana. Jadi caranya gimana aku bakalan jelasin singkat ya. Mungkin yang dimaksud dia antara caranya gimana ngeditnya dan gimana cara gimana ya, aku sih bisanya taunya mungkin gimana cara ngeditnya. Jadi cara ngeditnya itu gampang sekali. Kalian tinggal download aplikasi KineMaster. Jadi kalian tinggal pencet aja, klik yang tambah, tulisan tambah kalau nggak salah, klik aja dan kalian siap untuk bikin video atau ngedit video. So guys, jadi sampai sini dulu pertanyaan Q&A dari kalian. Oh ya, mungkin sebagian orang bertanya-tanya kenapa aku nggak pakai kacamata. Karena aku lupa guys tadi guys untuk pakai kacamata. Tapi kalau kayak gini juga kelihatan karena aku rabun jauh. So guys, sampai di sini dulu videoku. Jangan lupa untuk klik tombol like, komen di bawah, share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa untuk klik tombol notifikasinya juga ya. So bye guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.